Kay p'unchaypi devoción matutinanchik nin kay hinata: 250 mil dólares por un viaje nispa. Imata niyta munawanchik? Noqanchik rikuspa kasun, ñawirispa kunan devoción matutinanchikta. Cuentay munayki imaynata uj runan Stefan niwanchik Hawking nispa. Payqa sumaq yuyarisqa karqa kunankama, porque pay uj astrofísico karqa, doctoradoyuq karqa fisicapi. Payqa tukuy imata investigaj karqa. Uj llakiyniyuqlla karqa. Pay onqospa karqa maychus kay esclerosis nisqa. Uchikamanta uchikamanta payqa manaña puriqchu. Payqa tojnituwan puriq, chantaqa silla de ruedaspi. Pero aska yachayniyuq karqa, munasqa khuyamasi. Chayrayku payqa tukuy imata estudiaj. Hinallataq payqa mosqoynin karqa viajay maychus espacioman, hanqay cieloman, icharis? Chaypiqa payqa libre kanman, mana puriqta noqa purisaj nispa karqa. Hinallataq payqa ruwarqa kay viajeta, maychus aska precioyuq karqa, 250 mil dólares costarqa kay viaje. Payqa uj avión hap'ispa, especial avionta hap'iytawan viajarqa. Hinallataq kunan día apóstol Pablo rikuchiway munanchik imaynata qanwan noqawan ruwaspa kasun uj viajeta maychus mana precioyuq. Chaypaqtaq invitayki kicharinaykita maychus kasan kay carta Colosensesman, 2 13 chijllasqan nin ajinata: Qankunapis huchapi wañusqa kaspa, aychaykichejpi mana circuncidasqa kasajtiykichej, Diosqa qankunata Cristuwan khuska kawsachimusorqachej, tukuy huchasniykichejta pampachaspa nispa. Apóstol Pablo kaypi kunan niwanchik tukuy aycha kasqaykichejta mana circuncidasqa, mana chay aycha mana allin kajqata orqhosuykichej Diosninchik, mana kawsajta hina payqa kawsachisuykichejña nispa. Chayman hinataq, munasqa khuyamasi, chay creeywan qan yachanayki tiyan qanwan noqawan uj viajeta ruwasun mayk'aj Diosninchik watejmanta kutimunankama, maypitaq noqanchik mana ni uj k'ata qolqeta pagasunchu. Pero imaynata kay Hawking pagarqa? Diosninchik preciota churanña Jesucristo kawsayninta, icharis? Chayrayku kunan día ima kusikuywan noqanchik libres, pampachasqa tukuy huchasninchikmanta Diosninchikman ripuna tiyan, paypi creena tiyan. Mana chayllachu, devoción matutina nin Diosninchikqa dueño kasan tukuy fisicamanta, astrosmanta, kay universomanta, kay pachamanta. Yawarnin rayku noqanchik kaypi kawsasanchik. Chayman hinataq noqanchik kutichipuna tiyan, mosqokuna tiyan risaspa maychus chay vida eternaman, kay la Nueva Jerusalenman. Qan rimunaykichu? Arí, noqapis, munasqa khuyamasi. Chaypi uj día khuska tinkunakuspa kallasuntaq. Diospaq yanapayninwan kanachik kunan día.